na neukalon Teungku Badri, maka miseue geutanyoe sibarang gasoe peugöt ié nyang hana mampu geutanyoe seumike soe-soe nyang tamong dalam rumoh geutanyoe, hai tapantau keuadaan. Nyoe kheueh akan teujadi di likot geutanyoe, maka nyan na padé-padé droe ureuëng nyang ka lheueh dong peugah sabe-sabe nyan, nyan hana buet peue laén nyan. Nyan iduek keudroe dalam rumoh geutanyoe deungoe rapat kan. Ya, sehingga mangat na bahan untuk meunoe, untuk na informasi nyang ban kan. Maka nyoe kheueh punca jih pakon kadang-kadang ureuëng ramé nyang beungéh keu Teungku Syeki segala macam. Nyoe kheueh permainan-permainan di likot geutanyoe. Ya, maka alah, wallahu alam. Nyang ka pasti, ureuëng nyang lagée nyoe biasa nyan pasti saboh saat sang bak lôn rasa payah jak sajan geutanyoe cit. Nyang meunan, tapi hana bermasalah. Nyang pasti jih geutanyoe sama-sama tateupeue. Ya, Pak Jero, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nampak nyan lôn pike, Waalaikumsalam warahmatullah, Teungku Yatim. Terima kasih ka that di YouTube nyang keuluwa hana lom abéh lôn deungoe, baru lôn deungoe bacut. Jadi lôn kira meunoe kan, tapi tapeugah ramé that-that ureuëng nyang hana galak keu Syeki kan. Ya, ramé that-that. Sabab ureuëng mantong sangsi keu Syeki. Nyan, droeneuh neuteupeue, meunyoe ureuëng hana lé sangsi keu Syeki, miseue Syeki nyan roh lagée lôn, lagée droeneuh miseue, hana bukti-bukti nyang dong deungon awak-awak rayeuk Indonesia, hana bukti tamong sajan Udin Minimi, sajan Irwandi nyoe jih. Ka leubeh na hak geuhnyan untuk jeuet keu Presiden Aceh dan hak keu peusaboh bansa Aceh, sabab banmandum ureuëng akan jiseutôt geuhnyan. Ya, tapi sabab gara-gara nyan, ureuëng hana tem seutôt geuhnyan. Jadi, jeuet cit tapeugah, ureuëng abéh jiseutôt geuhnyan, nyan dibungkôh banmandum. Na 3000 droe ureuëng nyang seutôt Syeki. 3000 droe. Peue mungkin Indonesia dijak, cok malée ribée droe, jak bungkôh, icok sidroe-droe, jak peugadôh, isak lam peunjara, ipoh. Kan hana mungkin. Nyan, jadi, tapi lôn peugah, bah tapi lôn keudroe hana yakin, Teungku Hanif hana yakin, ureuëng laén hana yakin, nyan hana peureulée tapike jinoe. Nyang peureulée tapike jinoe, meunyoe meunurot lôn, taseutôt laju Syeki, sabab Syeki nyang jak ikeue jinoe. Meunyoe kira-kira saboh watée deuh geuhnyan geubelot, menyeleweng, jeuet keu peungkhianat dumpeue. Geutanyoe cit tacok ureuëng-ureuëng nyan taba sajan geutanyoe tapeugah program droe teuh, tatamong dalam YouTube, tapeugah haba dalam forum, takheun Teungku Syeki hana lé sajan geutanyoe, sabab geuhnyan peureulée jeuet keu gubernur. Nyoe pat bukti jih. Jadi ureuëng-ureuëng man saboh Aceh nyang ka na sajan geuhnyan, nyan insya Allah lôn kira ureuëng nyan hana tem lé deungon Syeki dan jitem jak sajan geutanyoe. Ureuëng-ureuëng nyang ka lheueh peusapat lé geuhnyan banmandum Teungku Yatim. Jadi lôn kira hana peue wéh-wéh, peue-peue nyang ipeugah, ipeugah lé ureuëng. Lheueh nyan meunyoe deuh bukti bak saboh watée nyang Teungku Syeki beutôi-beutôi hana lé geupeubuet keu bansa untuk geumita pangkat droe dan geutanyoe lôn kira cit lagée nyan. Geutanyoe, Teungku Hanif, lôn, droeneuh, Teungku Lancok, soe-soe nyang laén nyang seutia-seutia keu peujuangan, tadong saboh baréh, tapakat tari keudroe-droe teuh, tacok ureuëng-ureuëng nyan banmandum, taba sajan geutanyoe. Ya, droeneuh neuteupeue kan Teungku Syeki deungon Teungku Hanif, Teungku Alun deungon Teungku Hanif, ho-ho nyang geujak Syeki, sabe-sabe geuba nan lôn. Oh, tiep-tiep gampông nyang geujak, oh, na Teungku Fajri, na Teungku Hanif. Ya, jadi ho nyang geujak ureuëng ituri lôn, ituri Teungku Hanif. Jadi, meunyo saboh watée keu nyang geubelok, geutanyoe mantong na nan, sabab ka lheueh geuba lé Teungku Syeki nan-nan geutanyoe. Sabab nyan lôn pike, bak saboh watée meunyoe peue-peue hai teujadi lagée nyan, ureuëng akan jipatéh geutanyoe, sabab geutanyoe ka lheueh na nan nyang geuba-ba lé Teungku Syeki. Ya, jadi geutanyoe meusti tadong laju dilée, di likot geuh nyan, sampoe geuh nyan deuh bukti. Ya, jadi ureuëng laén na ipeugah lagée-lagée nyan, ipeusapat laju ureuëng banmandum hana bukti, hana bukti lom. Dan le peue-peue laén na ipeugah keu Teungku Syeki. Ya, jadi lôn kira lagée nyan Teungku Yatim. Jeuet, terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jroh hai geutanyoe peumikiran geutanyoe cit meunan lah. Ya, berarti cara seumike droen, Teungku Fajri sama that nyang cara seumike lôn, maka adak beurangkapeue dipeugah lé pihak ureuëng-ureuëng nyang hana galak keu Teungku Syeki. Tanyoe hana mudah terpancing istilahnya, ya. Karena geutanyoe na ide droe teuh, geutanyoe nyang teuh tapeugah na ide droe teuh, nimbul sa geutanyoe tadong ateueh geunaréh peujuangan nyang beutôi-beutôi. Maka, miseue na pihak-pihak laén jak peugah Teungku Syeki hana beutôi segala macam, nyan bah peugah aju ilée. Mungkin bak saboh saat ureuëng nyang ka lheueh mé fitnah terhadap Teungku Syeki segala macam, nyan kadang-kadang ureuëng nyan bak saboh masa akan na sajan geutanyoe cit, karena geutanyoe uroe nyoe kon taseutôt Teungku Syeki. Nyang ka pasti geutanyoe uroe nyoe taseutôt ateueh geunaréh peujuangan nyang saban ka lheueh tapeugah, meunan cit Teungku Syeki peugah ateueh nama geunaréh peujuangan nyang seulama nyoe Teungku Syeki peugah-peugah. Maka uroe nyoe, soe-soe mantong kadang bansa Aceh nyang barokon hana pernah geutanyoe jak lom dan hana geuteupeue peubuet aksi-aksi nyang na dalam nanggroe, tapi deungon, karena kana Teungku Syeki geutem meuseudia pasang badan segala macam, maka disinoe kheueh geutanyoe jeuet tamusyawarah deungon rakan-rakan pat mantong nyang na di ateueh rhueng donya. Maka miseue lagée haba tameuseukot masa-masa nyan, miseue memang beutôi Teungku Syeki bak saboh saat membelot dari geunaréh peujuangan nyoe, nyang ka lheueh lagée droeneuh peugah, peue kheueh geuhnyan keuneuk ék gubunur segala macam, maka disinan kheueh geutanyoe tacok rakan-rakan geutanyoe, tapeusaho bandum sesuai nyang lagée ka lheueh tameupeugah-peugah dalam peukara bah peujuangan Aceh Merdeka nyoe, karena bah peukara peujuangan Aceh Merdeka nyoe, teuntée geutanyoe kon taseutôt ureuëng, taseutôt geunaréh peujuangan. Nyan ban jroh that nyan peundapat lagée droen peugah Teungku Fajri. Geutanyoe na kheueh saboh ide, saboh peundapat. Seumoga soe-soe mantong nyang mé fitnah segala macam, ataupun nyang na ureuëng peugah-peugah hana beutôi, maka geutanyoe jeuet tamaklum cit, karena memang nanggroe geutanyoe uroe nyoe cit teungoh keuadaan haru-hara, leubeh-leubeh seulama lheueh lahé MoU Helsinki nyoe, ureuëng ka meuploh-ploh ribée bansa Aceh keucewa teuhadab ureuëng peujuangan nyang ka awai. Maka dari sinan kheueh ureuëng-ureuëng geutanyoe Aceh kadang-kadang hana keupeucayaan lé keu ureuëng-ureuëng nyang beutôi-beutôi mantong seumike teuntang peukara Aceh Merdeka. Maka kadang-kadang kon peue laén, geuanggab lé ureuëng nyoe ureuëng-ureuëng lagée geutanyoe geupike laju sama cit nyang peureté awak nyang ka tamong-tamong dalam sistem NKRI. Contoh jih ureuëng nyang na dalam partai peue mantong. Ya, karena dalam sistem NKRI nyan nyang ka tamong-tamong dalam partai nyan hana meuleubeh untuk ya peugöng neuduek Indonesia di Aceh. Maka dari sinan kheueh ureuëng ka kureueng keupeucayaan teuhadab lagée keu Teungku Syeki segala macam. Maka geutanyoe jeuet tamaklum keudroe cit, mungkin na rakan-rakan geutanyoe nyang seuide ngon geutanyoe nyan akan leubeh jroh, karena nyoe peukara buet peujuangan nyoe kon peukara mudah-mudah nyan, ban karena miseue hana ureuëng gohlom seb iéleumé cara seumike, nyan miseue na ureuëng sidroe dua nyang peugah-peugah Teungku Syeki hana beutôi, nyan bak geukira ka beutôi lagée ureuëng nyan peugah, walaupun seubalek jih kon mandum. Leubeh-leubeh uroe nyoe lagée-lagée awak nyang ka meuseutia keu sistem NKRI nyang ka tamong dalam partai nyan, nyang nama jih ureuëng mita beulanja lewat partai nyan beumacam bagoe dimé fitnah teuhadab ureuëng-ureuëng nyang mantong seumike dalam peukara Aceh Merdeka nyan bah. Maka miseue lagée lôn hana peue neuhireuen, Teungku Fajri, berarti geutanyoe saboh ide, saboh peundapat, saboh tujuan nyan bah. Seumoga hai tameulakée rakan-rakan geutanyoe nyang laén saboh ide cit ngon geutanyoe supaya mangat leubeh mudah untuk taseumike cara-cara tapeumeurdeka nanggroe nyoe. Nyan bah, jroh bak lôn rasa meunan sagai lé Teungku Fajri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.